Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 2 mac 2019. Añí onoráre arekkán bicí zoruri, bicí zoruri, híyanoré hár zonottú yó kiyal gorón zoruri de buli buzí yóre hóbor gán hoóir. Ziyán niki añárar decót mazé noiya binidán, binidán fagilé hói báñge, binidánor hói uggúa uddúa nofúçi notáke. Zetówa báñgibollá, hói báñgibollá zetówa de, hétowa fúçe binidánor hói. Ar bader moza yó. Ki hoitó saidde? Binidánor hói noiya dán óile ekká aró zut bicí wá. Tóile hankesa, hankesa táile híkka yó fúçe. Tóile zetówa fúçaiba, hétowa fúçibo, ibá óiye de binidánor hói. Bade binidánor hói aijib moza yó. Fayom galot diye fán. Tóile ei ciccán añí ki hoiyí de onoráre foila cúrur mazé híyan ekkána gorí yóre buzonor zorurot asé. Híyan óiye de ki añárattu dase dec báñgi diye, Allar hókum zendila behétor nize kucíc goijjí, zeddúr foijjonto raái faijjí, izzotoré zeddúr foijjonto dháki faijjí, zeddúr kucíc gorí faijjí, Allar mazé zeddúr raikké behétor. Toi dec zettót báñgi diye, ehón dase binidánor zala félai fán. Dec báñgi zettót giyói, binidánor zala félai fán giyói. Tóile hoiyé de yáte zala ana félail de. Mazótti ruwa ruwa no forone. Ruwa ruwa boijjé, kerbasa boijjé, faní banda boijjé. Aziya zaiyóre ki hói báñgedde. Aziya zai hói báñgedde. Kiyólla onorá dekó debo, social zin, YouTube wagaira mazé bout video ókkol uçédde, Ruáingga maiyafuaindor bicí dekó dóit fare. Toi zerfua honó ekkán nuksan óile bafor bonnai. Ma saá ze saá, ma 12 dhai, zerfua 15 dhai, ó en hodúa. Baf saáiyoré zerfua again nila de yián uainno hín wokto giyói. Zi ma saáiyoré ziyán aforé. Wokto uggúa endila soler ehón. Tóile ehón ekkán ciz buzáito sair, ziyánor mazé niki guñça koumottú behétor faida ó, hóbor no, hóbor no, yián ekkán añárar Ruáinggalla buli óre bicí bad hóbor. Tóile ei ciccán aziya añárattu dec zettót báñgi diye, hontú hattú ki gorí óre de asé fuzzí aindóre sóola boijjé en hoilé hoitó raá nái. Kiyá ruar kuñça ze ziyót fai yót ruiye, ze Ruáingga ziyót fare yót, zeéngorí fare éngorí aiccé, hoor hoçé, manúic hoçé, zon hoçé, hondila hálotottí hondila ógilam boi. Te endila añárattu bicí beijjoitta wokto guzara óiye. To abke ehón, is time, ei time ibár mazé. Tóile añára ala dile ehón ekkána gorí óre te beggúnot aramot así. Yáte añára ódode age zendila izzotot accílam, Allar mazé raikkíl, ehón te añára nize izzotot mazé gúri farir. Toi zeéñtte bicí bekuwayot accílam, héeñtte ecób bonna iín de asé noó aiyó, ecób endila endila ziín niki binidánor hói uiththé fán uggúa notá fán fúçeddiya, UN or ofisot mazé, UN or ofisot mazé uggúa notá fán fúçedde, tóile ar ziín túramura nofúçiyóre basi táikke, híin kissú Bodarhálittú dórer goi. Uçé zaiyóre uá Bodarháli hoóde, e Bodarhálir mazé zaiyóre dórer goi. Ar kissú Muskálir mazé zaiyóre dórer goi. Duwá uggúa ziín baiccé eriya óre hói no fúçe din, híkka duré mikká zaiyóre fúçar goi uá. Ar kissú Cáfoddiya zaiyóre dórer goi. Allar ma beggúnoré izzotoré de asé hefazot gorók, híyan Allar ham, bandar ham no, mogor zargán tattú kucíc zetókkon no goré, zargán te zetókkon kucíc no goré, Allaye hetókkon mani tare kucícot no féle. Yián Allar ekkán keramot. Tóile báiyain ókkol, age añára besárat accílam de étalla buliyóre, añára cis híinoré de asé gom gorí, kiyóre maná gorí no fari, kiyóre hoói no fari, tui ki, tui añáre 10 fua thiañ diyós né, éilla uggúa hotá soilto. Abke zobana ka yáto bekkúne rilif or uore bec ar hom soli firi faredde héndila asé. Tóile añárattú de asé agor zendila añárar riti ribac ókkol Ruáingga ijjot ola de yían duniya agagura maruf, Allar dorbaror mazé Allah behétore zane. Ruáingga bicí ijjot ola, dhákiyóre sole, gúriyóre sole de yían Allar mazé Ruáinggare duk hás gorí aró bicí goríyore. Toi ei cis yíanoré añára abbar wapes aní. Kiyólla añárattú de asé UN or ofisot mazé hói fúçe fán fúçedde, baár decór oinno oinno decór maincé bizines goríyore loizar goi, oinno oinno decór maincé bídiyo ókkol baáre loizargói. Toi bídiyo ókkol baáre loizargói de híin añárálla bóliyoré eddin endila foñsa óiyoré uçíbo, eddin endila foñsa óiyoré uçíbo, añáráttu bicí hé sulat mazé, añára zettót kessú nái, ziróttu ziró, 0 dhigirittú edde 20 parsent hom aró. 0 dhigirittú edde 20 parsent hom. Mainas 20. Toi añára endila solidde hétalla bóliyoré ze ziyóntu fare yíantu nizor izzotoré dhákiyoré solonnán behétor óibo. Ar zará néki íin hoitó zaiba maa baf ókkolóre bicí asóli manúicor zorurot asé. Yían raikkó, yían hoiyúm. Tóile añárar ki manúic endila yó asé wa, ziín hodún inte Arob Emirattu de honó oinno Amerika, Yurop, ke ke zai no fare, hás gorí Malaysia, Thailand báiyor bicí zai fare. Tóile hoiyúm de ki Malaysiar mazé hodún manúic ódode uidda matá fuidda matá soli giyói, ítara Amerika zaiyóre ebbar nuwal tuwal matát di Allar mazé din hefazot gorí diyé íbare, ekkuare giya goré awé congoré ribe iye de asé izzotot. Malaysiat uidda muidda zeén solibó solók, Allah behétore zane, Allar mazé de asé. Híbare zottót oinno ekkán zagat mazé Allarot foóñsai di félaiye, ziyánor mazé dinor honó hañsó nái, híbaye acanator mazé dinoré einla gorí sibi dóijje, einla gorí dinoré sibi dóijje, macállah, hoitó gile bout hotá. Ar uggúa héndilla ódode, zibá eçé ekkana ekkana din accíl, híbaye eçé dari muús eñraiyóre bettu cuttuán. Zibáye eçé kissú fora dara asé dé, kissú elóm asé dé, héndilla maincór zi, moloir zi no hoóidde, maiccorer zi no hoóidde riya. Yían hoilé dé bekuwac, gaura ilbó. Toi kissú de asé eçé hóde bála maincór zi ainne buli hoi, enten gorí zibínne naki izzotor bútore gúri raikkíl, eçé izzotot raikkíl, híba oçé zai eçé aró bekuwac. Zibá eçé beizzot accíl, íba oçé izzot ói giyói, zibá eçé izzot accíl, íba oçé zai beri di ói giyói, gañça kuli giyói. Tóile Allaye behétor, Allah beggúnoré sóolok, yián hoitó saidde ki, añárar gín akole, demake, alhamdulillah, aijjó foijjonto beggún fit. Hotá yián, yiánottú ainné de ki, bekkúne zar zar dinoré de izzotoré sóolo, thaim zagói de niyác, ibá abbar nuaiyé din beggúne hoi fare de tálla bóliyoré híbaré kimot do. Juwani yiánoré kimot do. Tóile zará ehón koyamot mazé endilla endilla bídiyo ókkol bairal ór, zendilla niki añára somajor mazé íba nosai. Duniya agorar maincé endilla sóori gorédde no, añára gine nogoillé ki óil? Endilla uggúa hotá neele. Toóu agottú buzái soón saá de ki, hítarar maa baforé aga dóri thaniyóre zodi lamailé, gula wá siríle yó duñdde eri dilé mottor, gula íba táile yó duñdde eri dilé mottor. Aga íba ikká ikká lore de wá. Tuñí zodi hoó gujja dóri than dilé kiccú hál óit fare. Gujja dóri thanilé kiccú hál óit fare, híbar maa baf. Zibá yá besáhara, híba oinno dhoilla hotá, sáhara asé, ibá arek hotá, híbar maa baforé, maaré, baforé, héndilla maincóre, goron nan, zaiyóre de asé duizone, fañszone, honó mikká elekcon gorár zoriya, íin honó homi nofaré. Íbaré bec gorí dinor onubaf, dinor de asé baf doonor zoriya, din cíkai doonor zoriya, híbattú híyan zait goit fare de. Kiristanor zatot zargói de Ruáingga, hotogor no hotogor giyé hoddin kiyólla, nizor din no buzé, foriyar din buzí felaiyé de hétolla buliyóre, yían bana lagedde zargói de. No? Te iyaiyo, ibáye din buzí no faronot mazé, híba de asé bini dánor hoóñi fuçoban fuçi zargói de. Din buzí no faronot mazé. Huníkiyór zer fua, huníkiyór morot fua, tor fuaye golot gorér en hoilé, fua íba accá hé golot gorér dóile uddá maa bafe hoóde hoçé gorér en hoiyóre seti uçé. Kiyólla, accá hé golot gorér a, fotót mazé gúri gúri nicá hár, en gorér, en gorér, ikká gorér, uitate dahaiti gorér, sula, mor fuaye hoçé gorér en hoó, íte uoror hatarot. Yá noóile bolokor mazí boni boiri, yá noóile íte oinno ekkán kessú boni boiri, héndilla ói táke. Tóile behétor yián kucíc goitté hoóidde ki, tuáñr gán moré nodibá, mor fóñti tuñí jonnotot nozaibá, zoódde óile uddá ikká baár mikká, giya gorí diya foribó, ikká noó, tor gán tui ikká foñttu aisá en hoó foribó, zar gán tar tar. Tóile añáráttu de asé nizor dinoré, koumoré bicí gorí zotto tañára dahái diyum, dehái diyum mane din, nizor din ziyán asé yíanoré mozbut gorí zotto nizor koumoré dóra dibolla kucíc goríyum, dóra diyum, zanai diyum. Tóile añáráttu burai, burai ziyán asé, yían assárat zait fare. Honó mikká horotalor zoriya, bola zori hoónor zoriya, bola zori ekcon gorónor zoriya zaite muckil ó. Cisín zai no fare. Kiyá? Itarar bol bicí táke, uá itarattí. Hon tarar bol bicí táke? Taráttu de asé, Zeçé sóri gorér, zeçé héndilla manúic ítarar bol bicí táke. E goríbo en hoiyóre át tuli felaibó. Bicí matilé dinottú de zaibói, betal óibo. Bout héndilla táibo, tui ki en hoi. Hétolla añára din bec gorí cíkaiyum. Toóu añárar golot añára uitarare hoiyum, añárar murubbi ókkolor golot en hoi. Kiyólla? Añárar mastoror edde, añárar ustad ókkolor, moulana sáb ókkolor golot en hoi. Tará fura din koumor hañsé no foóñse. Fura din koumor hañsé no foóñse. Foóñsce, kissú kissú zagat mazé foóñsce, kissú kissú zagat no foóñse deri. Yían Allar kudurotor zoriya foóñse de kissú elóm, ar kissú de asé bondar zoriya foóñse kissú elóm. Allar mazé hedayot douk, Allaró doinna. Tararó kosúr no, ekkán dilot mazé perecani lage dua. Tararó kosúr no yían. Toi bála dua goríba incállah, yían bana nizor koumor ijjotolla buli ore hotá hoó giyé hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei sób cisín, golot solot óile bekkúne maf gorí diyó. Nizor bálailla golot óile át tulile honó kinó forok no fore.